Siwmai, dwi'n gobeithio ydych chi'n iawn ac yn cadw'n saff. Yn y fideo hwn, dwi'n mynd i arddangos neu i ddysgu sut i codio wefan yn defnyddio ieithoedd codio sef PHP, HTML, JavaScript, JQuery ac Ajax. Ac dwi'n mynd i dechrau oddi wrth y dechreuad ar gyfer y dechreuau. Felly os ydych chi'n dechreuau, sydd yn gwbl dim yn gwybod unrhyw beth am sut i codio ar gyfer y gwefan, mae'r cyfres o gwersi hwn yn addas ar y gyfer chi. Mae'r meddalwedd sydd ydych chi'n eisiau i dysgu codio yn rhad ac yn ddim. Ydych chi'n yn unig yn eisiau cyfrifiadur gyda'r cefndrafn weithrededd Windows ac fan yma, dwi'n defnyddio Windows fersiwn 7 gyda'r 4 GB o cof ac dwi'n defnyddio y 32-bit cefndrafn weithrededd. Os ydych chi'n eisiau i dechrau yn y gwerth hwn i dysgu sut i codio wefan gyda'r ieithoedd PHP, HTML, JavaScript, JQuery ac Ajax, dwi'n tybied does dim unrhyw beth ar y foment, ac yn y gwerth hwn dwi'n mynd i arddangos i chi sut i dod o hyd o'r meddalwedd sut ydych chi'n eisiau i codio yn y ieithoedd hyn. Y cam gyntaf yw i mynd i'r ffolder greddyn ar eich cefndrafn gweithrededd, sef yr ffolder ec. Ac wedyn mae'n angen i chi i creu ffolder newydd trwy clicio ar botwm New Folder, fel hwn yma. Ac wedyn, wedi creu yr ffolder newydd, mae'n angen i roi enw iddo fe, ac dwi'n mynd i enwi fe fel dysgu codio. Ac dwi'n gwneud hynny drwy'r pwyso ar botwm F2, ac wedyn i mewnbynnu dysgu, tanlinellu, codio. Dodiad. Y cam nesaf yw i osodi y meddalwedd sydd angenrheidiol ar y cyfrifiadur. Yn gyntaf, mae'n angen i osodi y meddalwedd PHP. I wneud hynny, mae'n angen i mynd i'r wefan php.net, fan yma, ac wedyn i mynd i mewn i'r dewisiad Downloads, i lawrlwytho yr meddalwedd, ac wedyn fi'n mynd i Windows Downloads i lawrlwytho ar gyfer cefndrafn weithrededd Windows. Fel crybellwyd yn gyneraf, mae'r cefndrafn weithrededd yn defnyddio yr 32-bit yn ytrach na 64-bit, felly mae'n angen i fod yn ofalus i chwilio ar gyfer yr cysylltiad lawrlwytho ar gyfer yr 32-bit yn ytrach na x64 sydd ar gyfer yr 64-bit. Yn ytrach na diwedd yr fersiwn sydd diweddaraf, dwi'n mynd i diwedd ychydig, yr hyn sydd yn ychydig yn cynerach. Fel hwn yma, dwi'n mynd i lawrlwytho yr fersiwn non-thread safe achos mae'r hynny gyda'r edau unig yn semlach. Os ydych chi ddim yn eisiau i codio yn edau lluosog, mae'n semlach i defnyddio yr fersiwn sydd yr unig edau. Trafod hynny yn lawrlwytho, dwi'n mynd i wefan ar gyfer JQuery, sef ar jquery.com, ac wedyn fi'n angen i diwedd yr botwm Download, ac wedyn fi'n angen i lawrlwytho yr fersiwn ar gyfer cynhyrchiad gwasgwyd yr hwn yma, ac dwi'n gwneud hynny drwy'r clicio ar yr llygodyn, ac wedyn diwedd Save Link As,
Ac wedyn fy'n angen I lawrlwytho i'r ffolder dysgu tanlinellu codio, fel hyn. Ac wedyn, yn olaf, rydyn ni'n angen I lawrlwytho yr feddalwedd ar gyfer y codio I olygu y cod yno fe. Ar gyfer hynny, dwi'n yn argymell y meddalwedd sydd yn galw Notepad++. Fy'n angen I mynd i'r Notepad ++++.org ac wedyn fy'n angen I dewis y dewisiad download ac wedyn dwi'n gallu dewis diweddaraf sef 8.1.9.1 ac dwi'n yn gallu llawrlwytho yr fersiwn ar gyfer yr 32 bit trwy clicio ar y botwm download fel hyn. A dyna ni, mae'r tar o'r meddalwedd sydd rydyn ni'n angen eisiau wedi ei lawrlwytho. Mae'r tar o feddalwedd sydd rydyn ni'n angen I codio gyda nhw wedi ei lawrlwythwyd yn y ffolder dysgu tanlinellu codio. A dyna ni, pob dim sydd yr angen ni yn eisiau I codio yn yr ieithoedd yn PHP, HTML, JavaScript, JQuery ac Ajax yn rhag ac yn ddim. Nawr y cam nesaf yw I installeiddio neu osodi y tar ohonyn nhw ar y cyfrifiadur ar gyfer y JQuery, sef fan hwn yma, mae'n hynny yn unig fel testyn a does dim unrhyw peth rydyn ni'n eisiau I wneud I osodi fe. Rydyn ni'n angen yn unig I cyferio i'r llyfrgell testyn yma yn yr cod. Ar gyfer yr Notepad++, rydyn ni'n angen yn unig I clicio ar yr cymwysiad hwn yma fel hyn. Wedyn mae'n angen I dewis yr iaith. Fel dach chi'n weld, mae'r iaith Gymraeg ar gael. A dyna ni, mae'n dweud croeso I ddewin gosod Notepad++, fersiwn 8.1.9.1, bydd y dywyn yn eich arwain drwy'r osodiad Notepad++. Mae'r gair dywyn yn cyferio at y gair wizard yn Saesnig. Caiwch bob rhaglen cyn cychwyn y rhaglen osod. Bydd hyn yn ei gwneud yn posibl I diweddaru'r ffeiliau system perthnasol heb fod angen o gychwyn eich gyfrifiadur. Cliciwch nesaf I barhau. Os ydych chi'n derbyn amodau'r cytundeb, cliciwch cytuno I barhau. Mae'n rhaid I chi derbyn amodau'r cytundeb erbyn gosod Notepad++ cytuno. Ac wedyn cliciw ar y botwm nesaf. Mae angen I gofio I clicio ar y dewisiad Welsh ar gyfer yr lleoliad Welsh a wedyn y botwm nesaf ac wedyn creu shortcut ar yr desg wynebedd ac wedyn gosod. A dyna ni, mae'r Notepad++ wedi cael ei osod ar eich cyfrifiadur. Cliciwch gorffen I gair dywyn. A dyna fe. Wedyn, ar gyfer y trydydd feddalwedd, sef PHP, mae'n unig angen I clicio I mewn i'r ffeil zip, fel hwn yma. Ac wedyn, pwysau lawr y botwm control neu rheoliad, ac wedyn y lythyr A I dewis yr holl cymwysiad yn y ffolder, ac wedyn unwaith eto I pwyso lawr yr botwm control ac wedyn llythyr ec ar gyfer copi ac wedyn mae'n angen yn unig I mynd yn ôl i'r ffolder grefyn sef yr ffolder ec
ac wedyn I creu folder newydd trwy clicio ar y botwm New Folder. Ac wedyn mae'n angen I enwi y folder hwn yma ac dwi'n mynd I enw fe fel PHP 7.3. Wneud hynny, fi'n angen I pwyso ar y botwm F2 ac wedyn mewnbynnu PHP 7.3 fel hwn yma. Wedyn, fi'n angen I mynd I mewn i'r folder ac wedyn I pwyso ar y botwm control gyda fi a gefo pastio I mewn. A dyna ni, mae'r holl cymwysiad o'r ffeil zip wedi ei copi I mewn i'r folder ec /PHP 7.3. Nawr, rydyn ni'n wedi osodi neu installeiddio pob dim rydyn ni'n eisiau I codio yn y ieithoedd PHP, HTML, JavaScript, JQuery ac Ajax. Ac yn y gwerth nesaf, dwi'n mynd I arddangos sut I wneud hynny. Diolch yn fawr am eich gwylio am y fideo hwn. Dwi'n gobeithio ydych chi'n wedi mwynhau. Tan y tro nesaf, cadwch saff ac yn iawn, a hwyl fawr.